kahai hi, Thanmi Phunglui ina yarui mangāli sokhamina. Porkka sandangka vainabani na. Sorry. No, sandang. Aja ngathor, ngalung hila shore, church hi leida leilaga eina tangda, kala Varivara, nawui mangāli ram hi, nawui sokhami samphangda leilaga eina tangda, ngalung hi nganingchingda, hina shākhi sāda phongshokra. Prohowui meiwon china rānganingmida, apam hi, Proho, kakhanang kachot tharanlila, seihā sākhavai apamna. Proholi sochikat khavai apamna, khavai apamna. Chiwui vang eina Sotum Baptist Church na, Proholi khorumkhavai ungshung vāshungmida singmilu da, ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda, narao ithumna seihā sāda kapona. Amen. Sotuna leileikhayā ram phāshokmi, ram hiwui mibingna namingli sochikatli, Proholi tekmateiranu. Nawui katangmang khavai sokhami, Proho ram hili kasormilu. Namang eina sotung khuireisangmida. Lukhamashanwui avāva Varivara, Sotun Church li leishikhami Varivarawui naomayara Jishu Khrista, kala Sotun Church li mayonmida khaleiya Varivarawui Manglā Katharawui mingli new building ngalung sunkahai hi Thanmi Phunglui ina yarui mangāli sokhamina. Sotun Baptist Church, STNBA, new building dedication, 21st October 2025. Tuikui, iwui ning hili leichingkhavai, ina apam hi phākhuida shim hi tharchukat haira. Matuimi Reverend Doctor Raimi Rimai, Executive Secretary, STNBA. Ngalunglanmi P Thanmi, Founder. Khamong somi S.R. Yaruingam, Pastor, Sotun Baptist Church. New Building Committee, number 1, S.R. Yaruingam, Chairman. Number 2, P Phunglui Hong, Secretary. 3, P Thanmi, Deacon. 4, N.S. Wingam, Church Clerk. 5, K.S. Paothingam, Deacon. 6, P Sorin, Headman. 7, P Sangjingam, Treasurer. 8, P Ason, President, Sangbunlong, Chairman, Chairperson. 11, P Reward, Chairperson, CYS. Azingmabing hi donors na. Thāda athumwui mangāli ngalung hi somikahaina. Ningshihai. Hakkhamahā theikhamatheina pemting kahaiya kazing ngalei kasā Akhava Varivara, Sotun ram ngalei hi nana phāshokmida, hili ringokthuida leilakha, eina tangda Khrista mingli khayākashi, masot khami, khokharum kazipkhavai shim sāphalungra da ramnao katongana ning wuklung tongda, Varivara, ramnao katongana hithāda ning wuklung tongda, hithāda sākakā, singkakā hili khipā khipākhali kulak se khunolam masamphang ngasakmana. Chieina aja zimiksho hi STNBA wui kathānbing kala Sub Centre wui Pastor, Deacon bing katonga Khongnai ramnaobing awungabingli zangda, hithāda program singkāda khalei hi nawui ningyāng khaung sāngasakmilu. Khrista ming singda sākā kahaiya kathara shim hi nawui rao ina, raowui ming singda khamong somida khalei hili Varivarana zangda singkakā sākakā sāngasakmilu. Kala tharchika sālaga ithum alungli zanglaga program singkāki kaji katonga chi na zangda singkakā sākakā sāngasakmilu da, saikora hi Avāwui mingli seihā kasā makhalanla nawui thotpamli khuimilu. Amen. Varivarawui rao ina, Avāva Varivara, Anaomayara Proho Jishu Khrista, Manglā Katharawui ming singda hi khamong sokhamina. Shāshap pangshap ithumli tāshungmiya. Leikashi hi hakkhamahā ozang, lukhamashan eina pangshokmiya. Mikumowui ningna mapāshokkhala, Varena kathuk kachiwui lungli sāpāmiya awui mingna tekmatei chingranu, rālu, masot chikatsa, reikhamatei Khristawui ming chili ithum vāngarānmihaira. Kakhananga manglābing chi rālu, rāngasamkhuilu. Varena sokhamibing rālu, masot chikatsa, reikhamatei ming singda, ringkaphā lala sāsa. Hallelujah, hallelujah. Huikhamiya Khrista mingli. Kashi mi kala church li congratulation tuine, kashi mi church office li theatre ga maningla, side li theatre la, theatre lo ishina congratulation tule, ishi side kashi tuine, ishi pastor na pa. Photo lo na. Mi khipānakha ina sākakhuine da masāranu. Shāko. Iya Varewui shimko, Varena kapangkhuihai ko, awui purpose. Aja church purpose lecture sāmira. Kha Varena church one word hāngkha iya Varewui ministry ma, Varena church kapangkhuihai ko, mikumo. Pingmei pangmeida ngathu kashapa shimkhur sāranu kaji hāngngaine. Ningshilāk haira, marān Proho, Sangtam Baptist Church na, Proho, nawui lukhamashan samphangda, nana somida, Khrista, makha naoya, nali. No, no, no. Seihā sāda sokhami samphangra. Kazāt kashi saikora raikhuikhavai, iwui ning hili leichikhavai vang, ina apam hokhui, kashim hi thurchikathaira. Rālu, maso, sāchikpa, chikatsa, reikhamātai Khristawui ming chili, ithum vāngarānmihaira. Kakhananga manglābing chi rālura, ngasamkhuilu. Kha samtangda, vaina.